السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Manga kakasi ha agama Islam, yari na isab kitaniyu ha programa sin kitaniyu amu in pagtawagun Hangkasahat sin Islam. Bihaun in sabbutun natu' maniyu-tiyu amun pagbahasahun sin bahasa Anggalis laung niya misconceptions in Islam. Hati niya amu in pamaham wala' imamu ha agama Islam. Manga taymanghud, pahamun taniyu marayaw, hatihun taniyu marayaw, sin in agama natu', jukup na siya. Wayruun na siya, di' na siya magkalagihan ganap, iban di' na siya magkalagihan hilangan atawa dagdagan. Jukup na siya. So, mayta' naawn in manga laung ta pamaham wala' imamu ini? Biya'. Kitaun ta kunu' bang unu in dayng ha manga sabab. Dayng ha manga sabab niya, sambat sin manga sila ulama, al-jahl, hati niya amu in kaawam. Sabab sin wala' kita himati, wala' kita ini imingat sin parakala'. Hikaruwa niya, pagtawagun nila at-ta'assub atawa at-taqlid wa at-ta'assub. Hati niya amu in ini miyagad kita ha amu nanggawgut, ha amu in pamaham sin manga sila nakauna dayn katu', sin manga kamaasan ta yadtu. Bihan. In manga kamaasan ta yadtu, laung ta, kaingatan ta in sila yadtu, di' ta sila ma-discredit ha manga hinang nila yadtu. Di' mu yadtu kasi kahilangan. Sabab dayn ha manga sabab nila, giyanta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kitaniyu masi-masi Muslim. Kaingatan ta in history bihan, labi 700 katahun nagbunu' iban sin satru', nanggayunggung sila ha agama Islam. Iban sabab sin agama Islam, limanyu in hula' ta. Ya. Yadtu in manga laung ta nahinang nila nakauna yadtu. Sagawa' in sila yadtu manga taymanghud. Misan laung ta in sila yadtu, laung ta ha lawm sin pangatayan ta, liyulutus in ū ta bihan, in sila yadtu katan, mura-murahan iyampun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumagawa' awn dayng ha manga kakahinang nila, ini bang ta hitimbang ha panghindu' sin agama Islam, wala' siya imamu. Mayta' yadtu? Sabab, in agama Islam biya' na sin kita kaina, jukup siya, iban documented. Misan mu libutun in agama, pangadjiun agama ha babaw sin dunya, katilingkal sin dunya, wayruun kabakan niyu biya' sin agama Islam. Authentic, mattan in dayng ha manga sources niya, biya' in source niya katan amu in piyagkawaan. Kiyasulat siya katan. Wayruun kaw makabak biin. Bihan. So, kitaun ta bang unu naman, pariksaun ta bang unu naman in manga kakahinang amun, laung ta, nalaung kita nagpaham. Atawa nalaung nagpaham in nakauna dayn katu' yadtu, wala' imamu in pamaham, ha sabab sin, biya' na sin kita yadtu, kaawam. Biya' na sin, amu in magdag kita pa taas būd, magduwaa didtu. Laung sin manga sila, in yadtu bin sin manga kamaasan atawa manga namiat mari katu'. Sabab sin, laung ta amu yadtu in bin nila, amu in laung na subay kita madtu bihan, tumunay sin amun timibaw kanila. In manga yadtu, manjari siya yadtu laung ta, imiyan laung ta suysuy sabab sin wala' siya kiyarukut ha sulat, wayruun kabakan mu document sin biya' yadtu in dagbus niya. Iban bang ta dungdungan panghindu' sin agama Islam, in manga ini pagtawagun sa saddan lidh-dhari'ah. Liyangan sin agama Islam amun himinang kaw sin amun laung ta magduwaa kaw didtu ha harap kubul. Bunnal na sa laung ta ha panagnaan, di' kaw yadtu makahinang pagsirik. Sagawa' ha susungun, lumugay in masa, in tau makapanginduwaa na, makapangayu' madtu pa tau miyatay yadtu. Amu dayng ha manga sabab sin amun laung ta misconception ini, sin amun pamaham kalaungan ini, amun pagtawagun niya al-ghuluw. Na extreme na in amun pangahagad ta ha manga sila awliya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sampay in kaibanan nakapagduwaa na didtu. In tandaan niya, in laung ta in baran ku, ha waktu sin masa yadtu amun nasakit aku, nakasakat aku pa taas sin būd, kaha. Sa' didtu hadtu nakatilag-tilag na aku sin pag-agama. Wala' aku, laung ta, nangayu' madtu pa kubul, sagawa' awn diyungug sin mata taynga ku, manga tau didtu nagsakat, ini laung ta bihan, nangayu' tuud pa kubul. So amun ini, in makasusa bang kita nangayu' pa tau kubul, hinangan ta limbang in Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu yadtu in salaggu'-laggu' dusa. So yadtu hambuuk. Hikaruwa laung ta nalaung pagpaham sin kita. Amu in kaibanan magbutang kakaun ha kanunuk-nunukan. Sabab, unu, hipaglabut ha manga jin. Tumtumun ta manga taymanghud in jin, wayruun kawasa nila di katu'. Sagawa', bang In kita, nagpasad kita sin baran ta, wayruun pagsugpatan ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa nagpapanjari katu', maluhay kita surun sin jin. Amuna in kaibanan manga hagad ha jin. So, in yadtu, bukun yadtu amu in parakala' bihadtu. Sa' putusa in baran mu, ini kuta in baran mu sin pangahagad pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, panawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' sila makasuuk kaymu. Biya'. Hikatu niya, amu in kaibanan bang awn kamatayan biya' mata-mata laung ta pampulak, maghinang sila bay-bay hibutang, in bay-bay ha lawm sin bay. Amu laung ta biya' gaddung misan in amun warna' sin amun kakana'. Pag-ubus butang amu tu laputan di, awn di sa lalaputan, awn sampul-sampul biya' ini in iban sin iklug. Laung na amu yadtu in panglaputan jin. Katumtumun natu' manga taymanghud, in pagkaun sin jin bukun bihadtu muna-muna. In pagkaun sin jin, biyayta' katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in bukug, in bang kita magkaun biya' awn manga bukug yadtu, hipapabutang katu' hikad-hikad, sabab yadtu butangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala unud kanila, sabab in sila tu bukun biya' katu' dayng ha lupa'. In jin dugaing in piyapanjari kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in sila dayng ha kayu. Biya', dayng ha amun suliyab sin kayu yaun. So bidda'. Damikkiyan awn pa kaibanan dayng katu'. Maghinang biya' ha amun laung ta na, na laung sin pagpaham amun pagtulak bala'. In pagtulak bala' ini manga taymanghud, biya' na sin nakita', in manga kamaasan ta yadtu, laung ta amu in ini, amu yadtu in amun laung ta iyabutan nila, sabab bang ta dungdungan in history, in pagtulak bala' ini, laung ta kakahinang sin manga sila, Hindus, Hinduism, biya'. Laung ta, no wonder, in manga yadtu, mayta' yadtu nahinang nila, di' ta sila ma-blame, sabab before dimatung in Islam, ha history, awn pagtawagun nila, nakasud kita pa, in hula' ta nakasud pa laung ta Majapahit Empire. Amu ini last empire before dimatung in agama Islam pa hula' natu'. Ha masa yadtu, kita' ta in hinang yaun hinang sin manga Hindus. Sa' wayruun kabakan mu pagtulak bala', ha? Panghindu' sin agama Islam, way. Bihan, wayruun kabakan mu biya' yadtu. In pagtulak bala' di katu', panghindu' sin agama Islam, amuna in manginduwaa kita pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lumayu' kita dayn ha katan maasiyat, kabungsihan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabungsihan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Himinang kita sin daakan niya. Manginduwaa kita daran pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa' amu yadtu in kabayaan niya. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Iban mataud biya' manga hadith biya' yan, الدعاء يدفع البلاء. Bihan. Bunnal na sin manga katan ini, dayn ha parakala' ini, sumud siya pa lawm sin qada iban sin qadar sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' in pagbahasahun pagtulak bala', bukun kita magad ha kakahinang sin wala' imamuring katu'. In manga yadtu katan, pagtawagun sin manga sila, laung ta amu in philosophy base. Hati niya, mag-philosophy hadja biya' yan. Ha bihaun, nakaingat na kita, nakapangadji' na kita niyu katan, subay in basis ta duun sa academics. So, academics base in kakahinang sin kitaniyu. So, manga taymanghud, kabalikan namu', subay kita magad magbalik mari pa agama ta. Biya' na sin kakahinang laung ta awn kaibanan laung na ha Rajab, iban sin amun ha nisfu Sha'ban. Ingatan ta. وقال الإمام النووي رحمه الله: الصلاة المعروفة بصلاة الرغائب، وهي 12 ركعة تصلى بين المغرب والعشاء ليلة أول جمعة في رجب، والصلاة في نصف شعبان 100 ركعة. هاتان الصلاتان بدعتان منكران قبيحان، ولا يغتر بذكرهما في كتب قوت القلوب وإحياء علوم الدين، ولا بالحديث المذكور فيهما، فإن كل ذلك باطل. Laung sin Imam An-Nawawi, kaingatan natu' in Imam An-Nawawi siya in hinampusan muhaqqiq sin madhhab Shafi'i, laung niya. Ha tungud sin amu in laung ta nisfu Sha'ban iban sin amun laung ta tungud pa amu in paghinangun sin tau ha bulan Rajab, laung niya in sambahayang amu in pag laung ta kaingatan siya, tanug siya ngan Salatul Raghaib, 12 rakaat pagsambahayangun ha pautan sin Maghrib iban sin Isha, ha panagnaan sin duman sin bulan Rajab, iban sin 10 ka rakaat pagsambahayangun sin kaibanan ha laung ta tungaan dum sin, tungaan sin Sha'ban, in duwa ini laung niya sambahayang duwa ini, amu ini sambahayang laung niya hinang ba'gu, hati niya bid'ah. Ini in munkirani qabihan, mangi' laung niya in hinang ini. Iban ayaw kita laung ta amu in marara bihan, amu in laung ta, amu in maabi-abi. Sawkat nasabbut siya ha kitab Qutul Qulub iban Ihya Ulumuddin, iban sin nasabbut pa kaibanan hadith yadtu, sabab in katan yadtu, in yadtu katan sambat sin Imam An-Nawawi batil. Mayta' siya nakapagbichara biya' yadtu? Sabab in sila in manga taymanghud expert sila ha parakala' ini. So manga taymanghud, subay kitaniyu laung ta bihan ini ayaw magad-magad na sadja, subay ta pariksaun pakaradjaan ta. Biya' na sin kaibanan laung ta amu in pag-celebrate ta ha tungud ha bulan sin Maulud. Amu in maghinang kita pagkaun, maghinang katan, biya' sin yadtu katan wala' nahinang sin manga sila nakauna dayn kātu'. Sin in mahinang sin kita, magpatumtum kita ha waktu yaun, amu yadtu in recommendation sin kaibanan sin manga ulama. So, ayaw kita kabalikan ta in manga yadtu amun pamaham wala' imam, amu yadtu amun nahinang sin manga sila kamaasan ta yadtu. Ayaw kita imiyan laung ta amu yadtu in laung ta nahinang sin kamaasan namu'. Biya' sin manga sila, ayaw kita simingud, biya' sin manga sila hinang sin manga sila kuffar sin Quraysh nakauna yadtu. Amun biyayta' kātu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. Amu yadtu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang sila baytaan, amu in agad kamu ha bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa' in agi nila, in agarun namu', amuna in kiyabakan namu', kakahinang sin kamaasan namu'. Ayaw kita mabihadtu. Ha dugaing bayta', laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, بل قالوا إن آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. Ha dugaing ayat, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in agi nila, in hinangun namu', amun kiyabakan namu', kakahinang sin manga kamaasan namu', amu yadtu in limpa' nila in agarun namu'. Ayaw kita mabihadtu manga taymanghud, in kita magad kita ha bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bat kita di' malusung, bang mayan kitaniyu ha lawm hidayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأقول قولي هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome.